Mbitagwa Joseph Kaberia. My father etagwa Isaac Ntwarimba. Kuu ntumaira riitwa Isaac kana inya Ntwarimba, yonthe iya Kwarimba. Ndaciarirwe tariki 15 cia mweri jwa 8, 1970. Ntura yitagwa Kathelwa, in Igembe Central sub-county. Nara Igembe naria. Na riu yetawa Igembe constituency. Ndeta Kathelwa Primary School 1978 mwanka 1985, Kathelwa Primary School. Then kuma Kathelwa Primary School, tweta Chuka Boys High School, 1986 to 1989. Unfortunately, or fortunately, ibatwi twari the first 844 group. We were caught by the system, the new education system. So, ndauma Chuka 1989, 1990 to 1984, 1994, tweta University of Nairobi. University of Nairobi, kuthithia sheria. Twakara ku miaka 4, kuma 1990 to 94. Then from 1995 to 1996, University of Nairobi, twaukia degree ya sheria. Kuma uu sheria na sheria yari ku riu yaua witikirwe kuruta ngugi ya wakiri, lazima wite Kenya School of Law, uthithie ingi twita post graduate diploma in law. So 1995 to 1996, ndeta Kenya School of Law, Nairobi, twathithia post graduate diploma in law. Na kuma riu nandi 1997, twaawa barua cia kurita ngugi ya wakiri. Exam yitawa Eastern and Southern Africa Management Institute, iri Arusha, Tanzania. So I got a certificate in Science and the Art of Leadership. Na of course, twendelea kuthoma tu. Ya nandi no tukuthoma. God willing, mwaka juu mbere juthira, tukethirwa twikuthiria ingi twita MBA, Masters in Business Administration, Strategic Management option, University of Cambridge University. I'm married na ndi na ana. Biakuria biria mbendete mono, ntiendete animal proteins. Wi mbendete rice na beans, plant proteins na vegetables and fruits. Music iria mbendete ikuthikiria tu gospel music. Tambiji kwina mono, lakini no mberie. Kwirwo twina rwa Kimiru, rwa Methodist. Angi ruwa, "Jesu ni mucore wetu, na twabagiria mejia." Yes. Aria antu ofisine, wi mbendete kuthoma mono. Nontu ukia wakiri lazima uthome mono na wendelee kuthoma. Nibu untu wibacua baitwa learned friends. Nkethirwa nkithoma mauku kinya ya strategic management, na kinya magazines inyingi mono iria ciina mantu jaria jomba utethia muntu maishene. Michezo iria mbendete mono ni athletics, na kinya untu iria twita boxing, iria wrestling, nontu ndi product ya kithomo. Kwou imbira antu bekire maanani kiri kithomo, because although mia baa tuthomethetue community na thirikari, kwou itwibacua, nimbibacua mono, kinya ni mbui ku encourage bangi bakathoma. Kinya ni no ngucwe tikia speaker wa County Assembly of Meru term ingi imwe. Enda kwira baria bocua iti bia siasa. Siasa ikaringwa na ikathira. Lakini county yetu ya Meru na nthiguru yetu ya Kenya ikendelea kwithirwa irio. Kwou tukaringa ti siasa, eka county yetu ikathira ruuju kana nthi yetu ya Kenya ikathira ruuju. Aturinge siasa na heshima. Uria wina kura i mwananchi.